Orang nikah tak bisa buru dari bagian. Lepas hera habis haus tak bisa buru dari bagian. Jejak regulaban sampian muncet beni bagi nama. Kakan debak gelem tabu pun beni bagi na ngota. Anika kan di gula nih. Ani. Ya dah nih. Jak kuat kok jak. Ni kediri tuan rumah ka gula nih. Wah gagak gula wat magawat ni kan din gula sombong merasa memiliki. Ternyata kalau kita memiliki belum tentu kedika rezeki gula ban sambian. Oh masa ni kaki muslim anik ka gula sampai toron dikit kadang kita nginum kan. Tak nginum gula. Wah ni nguning saya bapak ngucap barokah na kiai. Wada orang sampang naman bakoh pas hasil polan hasil 100 juta kejok punga ilo kabala karo mama barak timur dojo lawak kabala cok punga andi hasil 100 ku ipergem 100 ternyata rezekina dokter spesialis dika kering manoloh. Wada setak pati andi hasil pokok sehat ibri ngakan dek pain kelerek tak inyak tanya jak sate ni kok embik kok sapi lepat toros bener dan ini bunga tak bunga seneng tak seneng ar-ridha bi kismatillah parida mbian kabar begini Allah wardah bima qasamallahu lak takun aunan nas peridha mbian panerima mbian karing paring Allah takun aunan nas maka biar bakal tetia manusia sepaling sokina orang teti kaya itu bukan karena materi soki ni kebenikan karena bese tapi soki uleban sampian gak dinto keng karena sejauh mana kau uleban sampian bisa nerima karing paring Allah. Ada mon bilan napa cak tada napa bilan seteronga kana nasi mapan nyaman cukup mapan nyaman boh setahun sekali ya mon mangken jak ring cukup lada arkan cak la tetemu benar ingki kan badan lamba orang agak lampianyar tak ngidetet dong terotule yang kue mon dik lampianyar mangken letak bate kunatan letak bate pokok jandek mekasan letak bate seneng makan di kelampi anyar apa jak asalen manon terutama binian jak sekejap lah seragaman nang ke makabin anak lah mulai seragam anyar boleh